faikang ustori nong buskango hain hai kaisa e ustori ongkha jelawai buri hamjak lai ne kaijak lai mani a kaijak lai mani salo no gunda bai bethari khibi rojago a gunda bai bethari khibi rojago tai boroni hamjak mung kaisa bai thango a bai mani hain hai tabungni jormo o achai nai malai lai mani jeraini siming muito manjagoi nai toroi nai muito manlai nai chini lai nai hamjagoi লাভ কষ্ট তংমানি সাকসেস তংমানি আবনো তুই দিনে এই ভিডিও সালাম জাখা একে নরক ভিডিও ন নাই নাই দি বাহাই নাং জাখা তংমানি বসা চালা অঙ্গান হিনে নাই বরই ন অং জাখা হাবং ক কুরই খুশি নং জাখা ব বরই অঙ্গাইব আমা তোমরা আর বখর সাউই তোমরা সরি আয়ুক মায়ুক পরি শুরু মারিয়া হাই তেরা বছরনি পরে হিকে হাইন হাই নুক জাগোকা এসরাই তাবো উসুক তরি থাঙ্কা हिंके आसाराय डायरेक्ट बुमाना रेंगिनाय साकाजे bo lekha pori tongporo boni bokhro rok tam jan ayung mai besar ayung mai tongthok yaninai saka हिंके abono buma hotat chawana jaka tamni kahama hikenai ongkha hinai kapal logomnai kolom rok de tong hinai heba kolom rok kuroi hiंके rokori ri rukha rokori ne bufana yang kol khalai saka sarai tam jan taka nogo phaigani hinai हिंके bufa nogo phaiman pora हिंके jeng tamong bisa nai legera nai nung bo se ang tas thangai manti manti jara no hai kol khai dei আবির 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 bufa nogo kuriyo yang besajo hayang tongkha kolom kai tongkha ninai saman bagoi nijini besaba an bagoi maya nango hai bagoi jesek sam tang tongphano phai sobai kha bobu nogo ke nogo phai sobai kha ke tamong khan chung thangai nai gari hinai bo besajo nai thaka besajo rokojak besajo kaisa borong ni bung khui tongo abir abir hinai ke a abir abate ke buya noro video no nai tongkha sai manai ke chung video no nai nai sai thanglai nai ke thutayo hakene bodare bung khui tong mane abir abir hinai aban buma buwa na laijak tamoni bagai hayong khana hinai te kunu buddhist malia daira osaiti ma phaika tamo ongkha ongya nai ni bagoi hinke osaiti pheme pare tamo ga jung nai lenai ke nai tongi অবসা নং বসায়া অব আয়াং মাইসিংনি আভাই জরা ওয়ানা লাই তংমান জরা no অজাই নাইখা অজাই নাইনে অজাই juto saimaka an bagoi buma bupa অজাই ni sungka tak tamo ongkha bo hini sungmani অজাই direct sairkha obo norong bosaya obo buini bosasi boro kaisa hamjak laimani kunui ayang maisingo kunui hamjak lainai malaya bathar jaka bibai aban bagoi borong no tewe yang maisingo asai ri rukha hinai bom bhano sai ri rukha finally hinge sarai tongman tabuk tori thangka hinge tak torman hinge borok bahai ke malai tai malai ya de ong tur thui thuya abasung nai tong lai nai hinge nai tong ni video ni bising kei ang mata khai 12 pass ang khaba abu tolar ko phone nam sung ikla sogoi tori thangoi nai take 12 pass ongoi nai si agur tola opon na musuk hinai bumana sai khana ka ajara wono buma hinge bekhale tongo tai kuri ongman bagini ang no rohai pori ma gla khini nai buma saka a সময় no tai isa dukubu nang jaka boro kuno hinke no yar aboni bagani ba yar boni yar londani ayang parao guri nyai nyai hini berayani phaika kaisa san class thujak mala kanjak borok bo hinge town ni ar bagani boni yar bai malai nyai boni yar songara phaika san class thubunyai dereng mala kanja abate kebuya bowa ageni jormo bothar jangnai a borongno heke bo a burui bonlai phaimani no bon yar kuni beren thangnai nukha nungman logen bo ageni jormo bothar jak aban bagai bon bakatam jan hai mene hai ongjaka an bagai nungman logen bakatam jan hai kaisa cinema ni hai abai ongjak thaka ge borok siri sini lai tai semer malai hamjak lai mani story nai lai phinai so
burunya buaba heke nugunya bekatam jan hayong jagunya ongkolok firok ina hanka hakena ni borok guri laika yabra ya guri te bon yong songara thangi sangika bon yong no tui khando dihmani bon yong no kuri bon besajok phaine tui glass ru phaika aforo bo hain hai ba burunya nugunya te tongmalia naimangma tongka bekatam jan hayong jagui heke tamo khaine boni ayang maisingo bethar jangmani connection mutai rok borok no yang jormo malai ro nan de hoka tam de hoka ab tak saime ko naima por saimanai heke bo abrunya nuk potinu boni baka emotional ong wi thango heke abono chung tabuk buskango thangui nailai nai buri bona heke nai tui kelas nung de hini nyai rumani ya farma lageno bo tui nung nai hini nyai glass rom mani ayago kisi chanang ma lageno direct borong phena kong mani heke jilik jala nyai glass gulos keplai tai tui tai manung lia aphron bojuto muiteman bekha sela ayang maisingo borok botharjang mani tai borok bahike tonglai borok hamjang mongrok juto muiteman bekha henge tabo hingke burui maya ko henge abono burui manai de maya busnga thainai nyai bong kha bon yar byang thaka heninya alonda rutugui phayo bon yar hengke bonia agini buruino ageo bora hamjak laine botharjang mani aborong no muito manjagine mogoi tongo ajorao no bon yar phaine bono aro malai phaika hengke bon yar bai kok salai poro bo sai khana rakha bo bai ang kunu kisule connect tongo bo bai ang kunu kisule connect tong heninya bon yar no saka hengke tamo connect tong heninya bon yar ke sungo kunu kisule tongo heninya sao boni agini kogrong no ayang maisingni kogrong no bo muito mananya onek dukhu nangjaka heke boni ya no talangi thangui kaisa lamao atugui tongka a buri bolnana ni thangjak bo phaikle koksungna hinenya heke boni ya no thangi koksungui di hinenya boni ya no ri roka heke ajarawo no bo bocharai rok man matham bon loge tuinai bo bolnai phaitongo heke boni a yar londa thangine bono batharaine koksungpuro heke na acharai rok no ganani thangbai gari hinenya saka ajorao no aburuino saka ani yar bai nung kunu kisile tongpo hai hinai ani yar sao hini saka ajorao no burui saka ang bobai kunu kisu kurui ana tekto taru di hinai burui saka yang masing pia nin bung tileksi tamo yang maising tiluk norok ano tam sek tek to khailege hino han hai bo tui khogine lama gana kaisa khum nai thotong no gunya a khum no khagoi tongmani a joro borok bon yarbe kunui nyu chogoi kha ge bon yarbe kunui chogoi man pore bo tinike sao nyu muita mandir sinai ni direct bono thang kok sungui ka tuiluk hinai inge a buri buji maya tuiluk sabno rengka hinai nyai aphor bo buji khanar ka angtai tuiluk kemno rengya nonon tuiluk hinai reng nungnin bung yang e maisingo tuiluk ya phan ayang maisingo le tuiluk si jungwai kunui khabakske hamjaklai tongmani chuno bui botharis jongma lalia hinai buri no saka haibano buri puito saya je muito mayan bagainyai abagainyai chela bono ekdin time man sanka ana ekdin time rudi ani loge ang nono chung age hamjaklai kok salaimani ajaga rago talangine muito manu nai hinai heke a buri bu bobai ase tractor jagoi tongman sele ekdin time ruinai salrui rumani no chao hinai bo ekdin time runai hinai saka heke tani dino tere phaina phaiya asung nailai 어떻게 muito maya ang joto muito mano ma tani dino hingga borok age guri laimani je achuk laimani aborong tui phunu phaika hingga haipano buri muito manjia abono nung kichau muito mai hine bokrok tension nangjaka jala a tension nangjak man jora no buri atkasa muito mani rekha borok age achuk gui tonglai man rok no ke jungtai bujaga guri khane buri sungporo hingke na jala ekdom khushi nangjaka tai muito bu makhabo age ni kong no hine nyai hingke tebu bo khushi nangjai tebu bono kong rok sungka hingke bo buruino khushi chadagine borok age guri laimani tai achuk lai kok salaimani a jaga rogo direct buruino telangui guri phunuka hingke tai jojajangman bogui hingke buri bu nukha je borok age kukuin a jaga rogo guri mani hine muito manjak ba bo nugunyai jojajaka tai buri bu chalana tebu kharonani chengkha aba heke no borok kunui ni hamjangma tai chelabai burui direct
buji laika tai agini korong no muituman peka haikeno borok kuno hamjangma hain hai phirogoi malaika ajara no borok kaisa gan tangsa ongoi thango buru chelani haike gan tangsa ongoi ne borok direct nogo thangoi tongforo no borok masa gari ni yang naroke himi phai tongmani borok kuno no himi phai mani nogoi rokha a borok tabuk sabo ongka abo saime ko chung next video phaika hinke aro saima lainai borok no nukha mataron bo tamjani jatkan nangman haike nai huijagoi nai mokolo hui nai phirogoi thang paio.